Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Мамытаты Виталий ацӕугӕ азы бакӕнгӕ куысты фӕдыл хыгъд радта хицауады сӕрдары хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Бекъойты Геннадийӕн. Районы хицау банысан кодта, зӕгъгӕ, карантинмӕ нӕкӕсгӕ сын бантыст бирӕ саразын. Уыдон нымӕцы районы цӕрджыты химӕ райсын ӕмӕ сын сӕ проблемӕтӕ бӕстонӕй базонын. Цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады тыхтӕй нывӕзтмӕ цы объектты арӕзтад хаст ӕрцыд, уыдон фесты рӕстӕгыл. Районы цӕрджыты фылдӕр цы проблемӕтӕ тыхсын кӕны, уыдон сты хъӕутӕм фӕндӕгты ӕвзӕр уавӕр ӕмӕ нуазыны доны цухдзинад. Ацӕугӕ 2009 азы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады тыхтӕй цалдӕр хъӕумӕ цалцӕггонд ӕрцыдысты фӕндӕгтӕ. Основным производственным предприятием в районе является ГУП УЖКХ при администрации Ленингорского района. За минувший год администрацией Ленингорского района были проведены ремонтно-строительные работы и работы по благоустройству территории района силами ГУП УЖКХ при администрации Ленингорского района. Выделенная государством сумма в размере 41 миллион 763 тысячи рублей была освоена на 94%. Администрация Ленингорского района не раз доводила до сведения правительства, что парк спецтехники района нуждается в обновлении. Имеющаяся у ГУП техника часто выходит из строя, что приводит к задержкам и удорожанию производимых работ. За отчетный период был осуществлен текущий ремонт проселочных дорог протяженностью более 70 километров. 2009 азы Цъинагары фӕци спортивон залы арӕзтад, куыстытӕ фӕуынхъус сты хъӕууон администрацийы бӕстыхайы дӕр. Уынгтыл аразынц рухсытӕ. Абревы хъӕуы та ацӕугӕ азы ӕрывнӕлдтой доны хӕтӕлты арӕзтадмӕ. Ахӕм куыстытӕ ма цыд ӕндӕр хъӕуты дӕр. Начат ремонт водопроводных линий село Коринта, Нижний Бол, Ногфас, Таксах, Цир, благодаря чему дебет воды для данных населенных пунктов будет значительно увеличен. При этом, говоря об обеспеченности населения питьевой водой в наступившем году, обязательным образом надо провести основательные работы на всех головных водособорных сооружениях, на всех водопроводных сетях, имеющихся в районе. Только таким образом можно будет улучшить качество подаваемой воды и увеличить ее дебет. В целом руководство района ставит целью обеспечить питьевой водой практически все нуждающиеся населенные пункты. Ленингоры районы ныронг байтыдтой 110 000 гектары, хоскӕрдынӕн дзы пайда цӕуы 2843 гектары ӕмӕ дзы 34 435 гектары та ис хизӕнуӕттӕ. Зӕхкусджытӕ донхӕры доны цухдзинадыл кӕй ӕмбӕлынц, уый аххосагӕн сӕ фылдӕр хай тауынц ӕфсирон культурӕ. Районы сӕргълӕууӕг раразмӕ кодта донӕмбырдгӕнӕн саразыны фӕдыл хъуыды. Обрабатываются пашни только в селах Апрельская и Амдзарнийская сельских администраций на 1200 гектаров земли. На указанных площадях выращивают в основном озимую пшеницу 200 гектаров, ячмень 1000 гектаров. На указанных землях сельхозназначения практически не соблюдаются нормы севооборота, в связи с чем из года в год падает не только урожайность, но и количество пахотных земель. А неосвоенные земли между тем зарастают кустарниками. Из-за отсутствия мелиорации труженики вынуждены выращивать только зерновые культуры. Поэтому есть крайняя необходимость наличия водохранилища или водно-оросительной системы указанных земель. Тыллӕг ӕфснайыны рӕстӕджы районы арендатортӕ куыд ӕрвылаз, афтӕ та ацӕугӕ аз дӕр сӕмбӕлдысты ныхдуртыл, сӕрмагонд ӕфснайӕн техникӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уый тыххӕй. Абреуы ӕмӕ Цъинагары хъӕууон администрациты къухдариуӕгад ис хъӕууон хӕдзарады техникӕйы цалдӕр иуӕджы, фӕлӕ сӕ фылдӕр хай сты цалцӕг кӕнинаг. Имеется необходимость еще в двух комбайнах, в трех пресс-подборщиках, в четырех тракторах ДТ-75, в результате чего можно будет увеличить количество пахотных земель на 1400 гектаров за счет иных категорий земель, а также неосвоенных земель, которые на территории района имеются свыше 300 гектаров. В районе также активно занимаются пчеловодством. В частности, частные подворья насчитывают 757 ульев пчелосемей. Ацӕугӕ аз районы санитарон-ветеринарон службӕ ставдкъах фосы низтӕй бахъахъхъӕныны нысанӕн сарӕзта прививкӕтӕ. Ленингоры районы цӕрджыты царды ахсджиаг бынат ахсы ахуырад райсыны хъуыддаг дӕр. Районы скъолатӕ конд ӕрцыдысты иумиаг республикон ахуырадон стандарттӕм. Ацӕугӕ азы районы уыд 22 рауагъдоны. Ахуырдзаутӕ хайад фӕисынц предметон олимпиадӕты, скъолайы мадзӕлтты. 2009 азы Захъхъоры ӕмӕ Орчъосаны скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ хайад райстой республикон театралон фестивалы дӕр. Ахуыры процессыл бандӕвтой коронавирусы ныхмӕ арӕнвӕрд мадзӕлттӕ. Культурӕйы хайадӕн 2009 азы нывӕзтмӕ хаст ӕрцыд 31 мадзалы, уыдон нымӕцы республикӕйы бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ банысан кӕнын куыд поселочы, афтӕ районы дӕрддзӕф хъӕуты дӕр. Ленингоры районы спорт ӕмӕ фӕсивӕдон политикӕйы хайад дӕр ӕмбӕлон куыст бакодта карантинон мадзӕлттӕ ӕххӕстгӕнгӕ. Уагъд ӕрцыд турнир футболӕй, теннисӕй, волейболӕй, афтӕ ма районы спортӕй архайджытӕ хуынд ӕрцыдысты республикон ӕмвӕзадыл спортивон мадзӕлттӕм. Ленингоры районы администрацийы ӕнахъомты бартӕ бахъахъхъӕныны фӕдыл цӕуы бӕрӕг куыст. Ацы куыст ӕххӕст кӕны сӕрмагонд къамис. За отчетный период отдел проводил среди несовершеннолетних профилактические беседы по вопросам здорового образа жизни и необходимости соблюдения карантинных мер, а также Вел среди них активную агитацию по поводу посещения культурных кружков и спортивных секций. Отдел также тесно взаимодействовал с органами внутренних дел района. Йӕ хыгъды кӕрон ма Мамытаты Витали загъта, зӕгъгӕ, районы нӕ фаг кӕны квалификацигонд кадртӕ ӕмӕ хорз уаид, ацы фарстмӕ хицауады рдыгӕй хъусдард куы рцӕуид. Хицауады сӕрдары хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Бекъойты Геннади Ленингоры районы администрацийы 2002 азы цы куыст бакодта, уый банымадта ӕвӕрццагыл. То, что касается исполнения работ строительных, это и дорожное хозяйство, коммунальное хозяйство, благоустройство. У вас на все это было заложено 41 миллион, и вы эту сумму освоили на 94%, если я не ошибаюсь, да? Ну, это неплохой результат именно по сфере ЖКХ. Сказать, что ЖКХ не поработала, ГУП ЖКХ не поработала в полную силу, нельзя. Так что за эту работу, за освоение, естественно, мы благодарим вас, Виталий Васильевич. В 2021 году мы должны приступить к реализации вот всего плана, который вы составили, с новыми силами и с новым взглядом на будущее, скажем так, до конца 2021 года. Андерхазун подход полного и зарплаты соответствующие будут, само собой, у госслужащих. И работа по-другому, по всем направлениям должна пойти в совсем другом русле, чем в 2020 году. Бекъойты Геннади банысан кодта, проблемон фарстытӕ дӕр скъуыддзаг кӕй ӕрцӕудзысты цадӕггай, фӕлӕ уал фыццаг рады хъусдард аздахын хъӕуы хъӕууон хӕдзарады къабазмӕ. Уый нысанӕн хицауад ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады министрадӕн иумӕ Ленингоры районы размӕцыды хъуыддаджы фӕдыл арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд план. Эта программа не маленькая, там, скажем так, несколько сотен миллионов под собой подразумевает эта программа. Но, скажем так, мы этих цифр не должны бояться, потому что это, без этой программы, под которой не предусмотрено финансирование, развитие Ленингорского района, скажем так, невозможно. И поэтому мы приложим все усилия и предпримем меры, чтобы на года разбить вот эту программу и предусмотреть, естественно, с помощью наших российских коллег реализацию вот этой программы развития Ленингорского района. Там не только сельское хозяйство, но там и производство, и все направления, включая туризм. Бекъойты Геннади ма администрацийы кусджытӕн базонгӕ кодта ног хъӕууон хӕдзарады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Мӕргъиты Аланы. Ног министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг фехъусын кодта, сӕ разы кӕй сӕвӕрдтой Ленингоры районы хъӕууон хӕдзарад сӕндидзын кӕныны хӕс. Ленингоры районы администрацийы кусджытӕ хицауады сӕрдары хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕгӕн радзырдтой, цы проблемӕтыл ӕмбӕлынц, уыдон тыххӕй дӕр. Сӕ сӕйрагдӕртӕ сты поселочы музей сцалцӕг кӕнын, бастдзинад ӕмӕ бынӕттон телеуынынады сигнал саразын. Ацы хъуыддаджы фӕдыл сын ныфс бавӕрдӕуыд, фарстытӕ хаст кӕй ӕрцӕудзысты хицауады радон рабадтмӕ ӕмӕ скъуыддзаг кӕй ӕрцӕудзысты гӕнӕнуӕвгӕ. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон».